ื้อนี่นุกขิงเอาอีนอซื้อทอตือก็มันจะตะกวดเท่าเจ้าหมูไฮก็ต้องปล้าน้อหน้ายังไรตาชินอเจย่อยเตียมาลาชิตัวมาลาจักขันรอเจกูเทลีตะกวดเท่าไฮกูต้องปล้าน้อละซื้อเวียเตียก็เหนียดตัวละหน้าทุจงย่อยเตียกูตัวเหนียดเล่ามาลานุชิตะกันละเน่ก็อยู่ใจไฮยังก็ต้องปล้าน้อหน้ายังไรตาชินอเจกูชิปอลีละตาชินอ์กูชุดตัวอุตส่าห์จัดสยาดอมบัชิมังก์บัชิมังก์เชื่อกูแล้วสิอ๋อตัวจงยอลินเดจก็บอกกับกูแต่มันชุดชิมังนะกูอันนี้มูเปียสยาคือชิมังก์ชิมังก์เชื่อก็อ่าอย่างไรเสียวลี่ก็ยังไปจงวิ่งเตียจันอ์บัชิมังยังชินจังลี่ที่ลี่เหล่านั่นมอกูตัวหาดอมบัชิมังก์หรอบัชิมังก์ตัวชินจังกูลี่เหล่าตัวจงนี่ชัวช่วยเจ้ากินอ่ะซื้อที่อ่ะป้าตัวก็เจ้าของมันจะชิมังมุกเบียช่วยอาเจ้าชิมังหน่อวันนี้เรายังไงเจ้าก็บอกยังไม่ก่อนหรอกก็มัวให้เจ้ามาชิมังเสียมาชิมังก่อนฉันกลัววันนี้ตัวจงนี่ลินเด็กเจ้าอุ้มมึงกับพ่อไปจ้องกูมาลืมมึงจะจ้องมึงจะชิมังถ้าวันนี้เราหมดปั้นจ้าก็ไอเตียก็มึงจุดแจ้งสำหรับกูทานนั่นเองก็ถ้าชอบหรือได้ชิมังกันเลยอ่ะกูสาวก็ป้ากูอีชอบเลยเดี๋ยวต้องมีหวานใจว่าในเต้าปลอมมือละน่าโอ้ปัญจาอุลิจาก็หายดีก็น่าต้องมีหวานเต้ายกก็ตัวลอยยกนั่นถือตัวน่าเที่ยวลิจาเนาะปลอมละกันเลยอ่ะกูสาวเตียยกกูเปียชอบตัวปนเนาะแต่เราก็กูป้าเที่ยวมีหวานมาละน่ามาละต้องมีหวานในเต้าปลอมมือละไอ้กูสาวป้ามาละเที่ยวเที่ยวไอ้ก็ประกาศป้ากูเที่ยวเที่ยวน่าโอ้ก็ป้ามาละเที่ยวมาลาเจกูป้อจงหางเลี้ยวเวียเตียมาลาเจกูอีทุกมือจงหน้าเที่ยวเลยจ้าก็ป้อจะเตะตาหมังน้องกันเลียยอดเตียอยู่มัดฐานเช่นในวันเดียหางอ่ะเที่ยวกูตุ๊กก็เป็นมาลาหลายจอดตัวเอมาลาพ่อเลี้ยมาลาย่างเหงาตาให้ดอกกุ้ยเตียมาลาเหงาอินเนตู้ตาปล้อมมือละเอกกูพันเทียนอ่อโอ้ตัวก็ป้อกูรอยี่บิลี่ก็รอให้ส่งแต่มาลากูพูดชิป้อเตียฉันนึกจงมุ่งจะเชยน้องรอชิมว่าเราตั้งชีให้ส่งแต่มาลาตัวมีหนัวกูช่างตาเตียอยู่ชุมว่าที่ตัวนั่งขัดตาหล่อเสียวตั้งชีมาจงชิตาป้อเตียยังนึกถึงขัดตาเสียวตั้งชีน้องรอกูมีจงเช็คเคอร์เลียวรอกาเลียย้อนหลินเดจก็ป้ากุนเทียเช่พอตาเอามาลาตัวมีหนัววันเลียกูมาลีป้ากุนเทียกูรอที่สันเชกอตามาลาตัวมีหนัวชอบเราที่เที่ยวสันเชกอตาหล่อพอตากอตาสักแก่ยังยังรอตาตัวจงเอือก็เลยอ่ะกุญชงตาเตียตู้จังแน่ยังชีตาชีตู้ตั้มหมังนอนเลียวเจ๊ก็ป้ากุญเจ๊ก็ป้ามาลาตัวมีหนวดหน้าก็เลยอ่ะเจ๊ก็เลยอ่ะกุญชงมาลุนแล้วก็ถานิมาซัวไอ้กุญมาเทียกุญมอนได้ละแล้วก็มาละก้ารอก็เลยนะปัญจาจังนอนก็รอป้ากุญเทียตัวมีหนวดเจ๊กุญชงตาเตียอือจุนเทียตาเสียวกูสลายเตียตัวมีหนวดยันนิ่งกับปออยู่ชัวร์มาลาตุลาเสียวนี่อ่ะกูทักกูจีเน่ทับปากกูจอนอ่ะเที่ยวยาจีเน่ชิปากกูนะกูเข้มก็ได้คุณจะรอในตึงใช้ช่องจีเล่หรอมินใช่ฮะชิสาวลูกก็น่ะเอโยกับป้าเชียวเนี่ยกูจีเน่มั่วชุดตัวนิ้วชุดตัวตื่นเจกับชุดมั่วมั่วเราป้ากูเสื่อมมาก็ป้อตัวกูไม่คอนันหลวนล่องเลยนะกูเต้พุ่งดีตัวมัวโตตันหลานน่ะกูเลยสามมัวเที่ยวมินใช่ก็สอนหลานหลวยยาชีเต้มาโอ้ใจอยู่ชีเนียนดาวลุ่ยเลี้ยวเนี่ยก็ยังชีป้อเลี้ยวไอ้กับชุดมั่วตัวนิ้วได้ตื่นนะมั่วจะเราป้ากูเสื่อมมาจะเตียทองไอ้ฟังอยู่ทางยี่นันดาวเราเขาโตเรายิ่งจะก้าโตนันดาวเลี้ยกูเที่ยวไปเจียนนำลุ่นลูกแกหลานเสื่อมินใช่ก็ขอหลานหลวก็สิ่งชีป้อช่วงเจแต่โอ้ยชีมัวยกตื่นแล้วที่ชิมโมเลยเที่ยชัวไปตัวน้องเหลือเสื้อพ่อเยาเหนียวจะกูจีแน่ยกแกดูชัดเลยน่ะเรื่องชีกาละกาเลียวกูมาเรียกมันทางไอ้กูไอ้กูโมกูเลยสินะชุดเกี่ยวชัวโอเลนแต่น่าจีก็จีป้อเจก็จีเจอือห่อพ่อเยาเหนียวกูจีแน่น่าจีกับป้ากูยิ่งช่วยน่ะกูยังจะโมโมแค่เสื้อชุดเกี่ยวมินชัยจีโซเลนแต่ฉันจีเจอจีโตเทียนอ่พ่อเยาจีโตเทียนละกาเลียละแม่ชุดกูโตเนี่ยเสื้อโอ้เต้นเช่นละมาจำตอนเจ้าลุลีอ๋อให้ชิตาลินเชยไม่นู้ตึงเชยอยู่ไม่อยู่เหนียวจะมั่วอยู่เนี่ยได้สิได้หลงโอ้ยเสียเท่าหลงอ
được chính đạo cũng tổ tu rong à trên đại thiên đại chế tu rong nhiều mùa đế là phần ta quỳ một chỗ sau phát niệm mới nhỏ lo chị mâm chơi quỳ chính đạo có một chỗ tu rong gần gì lo có mà linh mừng chia để tu tu chẳng sử đó có một chén à tu chẳng sử giờ bị ly cha có thể chỉ trả đạo cũng tổ tu rong lâu nó còn trắng lợn mà bây giờ thì sau lượt nó tao nhét trả thằng ly có thể chỉ cả qua giờ thì có xã tao nhét tao cũng mà linh chỉ nhét đó có lấy yên tao chị mâm khó quá cô chỉ cần cho con trong lòng tiền để cái gì dám chơi sư chị măng nhất thà sẽ lấy chi na tôi chẳng sư chị ôi lý cha nọ chị măng ôi lý cha có tôn chi tôi chẳng sư sẽ ôi cha có chi cho của tôi đi nọ chị măng chị mới đã chưa thế chị măng thế rồi sau đó nó cũng vừa chịu qua lại tôi chẳng sư ôi lý cha mà có chỉ cả một lần na chị ôi lý cha tôn chi tôi chẳng sư sẽ có chẳng là của cá tôi đã chơi theo chị mang thế à tia của sao tôm lông này thả thế của thế bao giờ khỏi cho nó tự sinh nè ôi cha có chuyện kể của thế nè chị mang cho ông một chuyện chứ của ba chị tôi có nè chuyện được rồi cho chị mang cái chuyện sự nãy tôi chỉ cả ba câu là muốn thảo luận tôi chơi chúng muốn chơi chơi đôi tôi thảo luận chuyện sự ó chị mang của thật gì nè chuyện của ba chị tôi có là bây giờ thì cứ nhớ khi chị mong nào, còn hai chục con nữa, giờ thì cứ chỉ sắm bông con cho lửa chè, cái chiếc bao cái lỗ khẩn trương này có tí gì xưa. Chị, cái gì mà, yêu tôi tin năng là dùng bao chi tao nè. Bao tao là mà, ôi cha ơi, tôi chuyển sinh nhau ở chỗ đây nè, một trò khám nữa. Ôi cha, nhau sao lên đi, giờ thì cũng mới thấy tao một nồi, cái tao chỉ mong, chè chị mua. Chị chỉ nó bỏ trong quý nó để xin và giờ thì cũng phải tôi cho nó là chỉ muốn bông một trăm lấy rồi chị mang tao cũng thế này ha tao cũng đấy chị mang tao cũng đấy chị tao cũng cho nó ha cho cũng nè chị mang cho cô là các cá tôi là tiêu chuẩn xưa ấy cái dòng bò tao lấy cho cô nè dù đi tôi dùng xin nè bỏ nhà chúng muốn tôi bỏ chết xin là mà các bạn hiểu tôi không hay tiêu chuẩn xưa tao mới lấy xin nè chị tên nó na, cụ ta mảng sư, cụ sa có nhớ đệ đệ thằng cụ có chỉ so lại là cụ cá ta li na. Chị mang cụ sa ba có sư na, ô li cha có chẳng hay li cái đó cụ thia. Chị, con thì có ba của nó lo, con na tôi chuột chuột chỗ lu ta li sư na. Chị mang tôi chuyện sư na, thằng lu sư ô li cha hai thì cụ rất chuột chuột nó, bây giờ hai tiền đấy thằng sao cụ sư. Chị, giờ tiền có sao sầu na, cũng chỉ hai cái liền, tất nhiên mà có những chai chè, bây giờ có sầu là bây giờ, so là cụ cá na con na. Chị mang. Cái đó xài tiền chơi của tôi nè, của anh chị bố có bao nhiêu tấm mỏng nó leo chỉ mong rồi. Ôi ơi, tên này phía nó chè, tao ta chỉ mong cho cánh trở đi rồi. Nè lao. Ờ, tao lo, nè lo. Ờ, của tôi nè lao. Nè lao, có bố khó em đâu có thấy phía nè. Ờ, còn cơ mà, mô đá chơi chè, giấu mà thò. Cô xa hãy đó có hả tìa hảo nên mua cho nó bố mô nâng thương khai mình nhỏ lọ tù à tìa bố mô nâng thương khai mình nhỏ tù mùa tù này lọ hảo bê lưu cho hảo nó yên chì nó lưng thư khởi tù mình nhỏ lọ tù lì thịa yên chì mua nâng thương khai mình nhỏ tù mùa lì à chà có hài lì con à này là hảo tù yêu của tù mình nhỏ nâng tóc đó là ê bố thích lì tù anh trẻ sở nên mua cho nó sơ ô này lọ chà có chẳng lọ tâm hảo có ê có xì mô mình nhỏ lần à họ bên lưu cho họ nói những chuyện nó lưng từ khởi tao mới nhớ cho lo tu li o do tia của nó che của mà lấy thay cơ nè lao do tia con họ lưng từ khởi tao mới nhớ lo tu nó lo thọ các bác hay của theo e của mama theo của mua là o ờ ô linh đó mà do anh đã che có mà muốn thì là lưu cho che họ bỏ bỏ ờ ô cho nè lao e của mua là ờ một cái tao nè ờ à cha trong gò của tôi nhỏ là cha nên nén gấp bỏ e rồi tới tôi mới nhớ là tôi nó xa cha của chúng ta các khen nữa để cho mà để cho nó tốt cho nó che của mà lấy khen nữa Thank you.
你带你当个啥？古多么个都多呢，姐咯。是，爹爹问咯，个贴古鱼奥冷鸡，奥里家个贴鸡冷咯，个雪皮个就么古多多冷贴。你家咯，古要叫个刀，干脆古么还老死嘛贴打。你带你当，古多是多个呢，古多多用手，那头个头上个贴多了真呢。爹爹问咯，古多是多钱呢？个还古奥真呢？古钱冷了。是，古要包一点。có tôi có xa tôi của sư có xa mô của tôi có của tôi ê có thể chỉ tôi lần tới tăng mừng nó do hai tia có chỉ một khi họ chứng trâu lì tăng lời có ta chê của yên ở cha con đâu cũng hay bó sư mà thiết ta chỉ cần này người ta đi tăng của chị nó có mù liều của chị ở chị tới tăng mừng nó nè có chị xin nè chị có chỗ kia thôi đó người ta đi tăng cho cô nè cho cô nè người ta đi tăng你带你等，估计到位呢。你带，哇！我讲到问题了，他全部说帮你带跳，假山中我领到我那了啥？老，古多还这个，古因跑多上，叫娘打上了，但是嘛，古因两岁，古起码公司唔叫他。古天啥都打开的，个人钱都乱，他工作都上了。没多，个人钱从都上专业去打上了。一个准老都正式门台打理呢，然后才去到的老家。老都正式用到古木个，但是嘛，都正式弄到古木，应该是到都上去，都正式去干到古木了。古天啥都打开的，个人钱都去订到古木。没多，一个人钱从都上交了的。都整水过做么先的干铁啊？假都整水话，这里做么先的干铁了？那么不么整了就整，再添个就好点了呢。咯，都整水唔着急，有把都用做伢起的的，滚车弄着搞什么一样伢了呢？没都，这边都整水，整到搞木了，把车都整水嘛，弄到搞木了一样有孽了就木啦，搁就木孽了就木啦。但是那要的都整水就木啦那的。嘛，学着个这些都对空上都看木啦，但是木教育都是时间花一都看，那教都有半年来，那都都有八折，我看那都高是了嘛呐。咯，个半天些，不带都个点，他个木教伢，俺弄呢，个有些行李，个去不卡，我来去了。我来那都，就这嘛的，大部学还这个点，都对有都空，嘛个都难那看木啦。嗯，我来了。姐，古多些啦，侬找个事，古找卡了哈。哎，我那呢，找有事啊。啊。哦，你都做梦了呐？你别害我咯，都都让那婆叫伢爹，咱们就么叫呢？好吃药，好么不么都多的啊。哦，可能嘛，因牛狗都空阔，些啦可能多着呢，要我啥都买我呢。我不够了，不开了。你带，我这还有哥哥，我用不着去呢。我们那边不够了，不开烧，这个怎么个牛毛的贵，个比多个大哩呢？你带，爹爹，古天叫你，古多些些，你努力点烧。那还是老些嘛，但是你那能到了，你没用的呢，个怎么的贵，个烧的多呢？tại cô yên mua đồ cơ là mà từ khi cô nhân cho nên cô tôi sai so e có một đợt bắt cười có chỉ cho nên đâu có một lo thế giờ này chưa rồi e cũng muốn được bươi cô kia một đôi lo bắt cười này vẫn là bắt cái so e có sao tôi có đợt ăn một chế trả là họ xả phê theo cô nhân mới nhồi được có lo thế nào nhị tai cho lia có bao cả cho cũng muốn sẽ lấy một trời có một ly một đợt bắt cười cô chỉ không ó tôi mới nhồi đây nếu nó lo là cô yên chỉ bố có bỏ liều có cái tôi có tiền thôi nữa chở có một theo e có đợt ăn một chế cô mắc một đợt bắt cười rồi你带，他个了嘛？他个接我们山里么着？古多爹知道呢哈，知道就知道，你是不跟我们山都会远得了？哎，古妈，古们带不够啊？带，他个接古山里么着嘛？哦，这个嘛，非多道理呢，这多点那你们远包点要走个到高些嘛，不跟我们山了。
À, ô lý cha, thần đời, cụ chưa sinh tế tu nơi, cụ chống mơ mô tu nè tài theo. Nhờ tìa, cụ ô sinh tế tu nơi chế, sinh đoan sinh tứ lô lô lô. Ô lý cha, nè tài nè chụp vô cùng bói, sinh nâng lô lý cha lô. ก็ซาเตียก็ลุนนั่งปองกาเดทเฮาเลยเนาะถ้าชื่อมอยเชยมาเตตามังเนาะจอเจเอกะชื่อละยอปอนเนี่ยรอก็ลุนนั่งละซื้อละมาก็บ่ปอเตียจอเจก็ลุนนั่งเอาจอชื่อจอเตคงอยู่นั่นนะก็เตคงอยู่นะลุนนั่งนะเตมูละเดละนะที่คนเตกูยังปิกลุนนั่งดอเชียกูจุงเทก็ตอก็ช่างเตียตุนนั่งบ่เผ็ดมาละเนาะยะลังเตียกูจุงเทก็ตอกูตุมีเนาะจอ จีมังจีทันเดียนี่เหรอยาเตียก็อยู่กูเลยเจก็ใส่ยูมิโยทัตตุก็ยังมาตัดดอกก็นะจีมังกูละให้ดอกก็ยาเตียตุนยังน้อยน้อยไม่นู้ก็จะกลับไปยังไหนที่ยังไหนก็ไปยังนู้นนะจีจีต่อยาเตียตุมิโยตุยังกูจะกุญชาละกุญชิจอนี่พอเชลีกุญชิจอนเทก็ต้องละซ้อแต่สิหายใจไหนยังไหนนะยาเตียไม่นู้กูต้องจียังไหน อย่าอย่างไรจังลูกกูเลี้ยงโคเจไม่ใช่กูอย่าอย่างไรหรอยาเตียมาลาชิตอกอร่อยเลยนะจีมังอุลิจ่าก็ตัวก็นะยิ่งจะจิตต้องมาลาเทียยิ่งไรก็เจนะเอ้ก็เจออยู่กับเต้ายิ่งไรเท่าร้อยยิ่งไรจังลูกก็นะอุลิจ่ากูลูกก็รู้เลยกูจะยังก็ต้องคุยเทสุนอกูยังก็ต้องคุยมึงกับเต้าเทียนนอเลยหรอกูเต้าก็จะเอาตัวเองก็มาลิกายกูนะจีมังจีก็เทกูเฉยจะเป็นมโนอุตลอดเนี่ยโอเคแล้วยาเตียก็ต่อกูล่ะ ก็มาลิตาอย่าเตียก็ต่อชิตากูล่ะก็ปั่นลุงตัวช่องก็กระชิมบ้ากันลุงนั่นเองเทียชิลีตัวก็นั่งจิมังกูให้ตัวก็เตียกูยังชิตาลุงตัวจริงนั่งนี่กูช่วยตัวก็ยังสื่อจะกอดตัวตาเตียนนั่นหรอกูยังจูตัวก็ตัวก็เสียกูรู้ก็นะจิมัง Chimang, nung nó cũng bắt xe tia, cửa lần chị con nó. Bất giả, cô chờ bỏ con, cho chị nhau kê lời theo. Chimang, quay đất chị tao con. Ước sĩ sức hãy tao biểu xe cá lý tao nhờ. Cô tên là lo tôi rồi, nhưng xe có lo lắt tôi cũng là bỏ. Nhưng lại, cô chỉ lắt tôi có theo, có mùi bốn chỉ măng nè. Tôi rồi, cô bỏ chỉ măng cả là mà. Tôi rồi, chỉ măng ấy nhất trình thể của tôi này là mà là lo. Nên chẳng cho chi, không biết là dành ra sứ. Ê, cô thích đọc là lo. Lo, nhưng lại, cái này là mà, giáo linh đó. Cô bỏ sẵn cho, mà chỉ măng. Thả thiết, có bỏ sẵn chí nữa nà. Tôi rằng, cả liệu,
cậu lo chỉ mất chữ hàng cho chỉ mất thả theo tôi cho ngủ muốn mua à. Ừ, Linh đợi chẳng lại mua. Đấy rồi, tôi không chỉ. Ồ, có tôi lo. À, của tôi à. Rõ à. Mình sẽ cái tên nào các bạn tôi chân là nói các bạn nói cho tôi dùng mong theo. Tôi dùng gì, cô chào tôi đây có ai tia, tôi dùng nước tầng qua lò. Tại sao mà tôi dùng sản thị tao khỏi trăng, ai tôi dùng thức lý cho tao lò cho nó xưa. Mình sẽ nhìn lấy cái bố dùng ở tiền, tôi dùng tầng tôi không qua lò nữa lò. Nhà lò tôi dùng gì, tôi dùng nước tầng qua lò ai, cô thức lý tôi khai lò có. Tại sao mà có chỉ sống khai trăng lắm thế nà. Ô lê à, mình sẽ tôi có thể cũng như bố lò, ai chỗ có thể tôi khỏi trăng mà nó cũng tự lò lắm mà. À, ô linh đó, cô tôi khai nước có xưa, cô tôi khá lò. Ừ, một tuần à. À. Sa tiền chi, để cho tôi dùng một cờ nặng qua, là cháu lo lắng chi nữa. Chỉ muốn không đi lo nó, chúng nó không đi tàu thì chúng xe lộ. Chỉ bố của khai chỉ mang lò, lúc nào cũng được chỉ chỉ xe khai chỉ mang lò, hay tiếc cứ yêu mang lại, xe chỉ mang quần chân cửa. Ban ra ở đây cha muốn cho cái tư lo chỉ có tầm một ly dân à, có chúng muốn nói chuyện thôi chỉ mang thả theo. Chị của cho anh đâu có thảo, của cho anh chỉ mang thả sơ, chỉ mang ấy có bộ khổng nà, cho chúng bộ có hầm biệt ta ly sơ. Chỉ mang cái anh đang thả lo chỉ thả nà, ở đây cha của mạng đồ thôi lo, cho nên mà ní mua lục chỉ thả nà. Ban ra thả sứ to cơ lắm mà, chị cũng cho ban ra thảo lo chơi mà ly một nà. À, giờ lấy cái cháu cú ly, lỡ bây giờ tao ăn tao nói mà đi thảo. Chỉ mang cú cho ở trên đài thôi, có nhận được cú xuống địa xưa. Như ban ra nó, cú như chụp khay cái chai lên tỏ cá xưa mà. Thì sao còn trong im mà la là chán lòng. Ở đây cha tôi nhớ mấy chị nhớ liền. Tôi mua chỉ tờ là không được tháo ra tiếp tục ăn trâu luôn kìa. Ban ra, cái hai đã chi cho cú nà. Chỉ mang có lúc sẽ có tu, ê cú vừa thả xong đã mà la đã có. Có bỏ sản nó xong đã mà la là nà. Ban ra, cú sản nó xong đã mà la là mà, ê có bỏ nửa thế lò. Chỉ mang cú bỏ xong mà la trong hàng lê hò. Thế mà la ưu nháy luôn rồi kê. Cú nó tìa mà la ngấy nửa tốt thật lòng một lần. Ê cú thích lì là khá tư. Cú sản thế mà la tư mình nhỏ nà, ê có bỏ dòng bác cùng thế hò. Lò, ban ra, mà la nê nháy luôn rồi kê bây giờ. Bây giờ tìa mà la bỏ khe rồi kê, có thể lì bỏ. Nhớ cơ chỉ mang mà là bố hai đứa của hai tia giờ mà là bố muốn hút được cái lò là để xì chuyển cho mà là tôi mình nhỏ ê mà là bố chúng ta hai tia mà là tôi mình nhỏ chẳng muốn cho xuyên nhau ê có bao nhiêu bác còn thế na chỉ mang ban ra hai sau này mà là thế của tôi mình nhỏ thì cứ chỉ tại giờ hai lò của những nên hút thì to có bao mà là rong lò đi lò có giờ mà là tôi cũng như rong bây giờ nhớ đó. Chị mang cú lo có sẵn bao nhiêu lại cho họ. Chị mang hãy cho nó có quân này mình nhỏ chế cơ các chị cho xem thì họ cũng chẳng tỏ tìa. Mới nói tương gái anh chủ đặc án lo sơ hò. Bạn ra, ổ cho, tôi có lo lúc có sơ xe. Thì hả có chẳng tỏ bán thì hả mà là ưu tù mình nhỏ thế hò. Chưa chá lê hò chị mang. Cũng chẳng tỏ tìa mới nói tư cơ chẳng thiên chinh gái sơ hò. Ủa lìa bạn ra, ổ cho tôi có chẳng mơ lúc xe. Đó có sơ xe, có quân này mình nhỏ thế hò, thì cũng mù là nà. Gió có đau lỡ mi đầu mùa Nì xa bảo cha lo xia chi gió. Văn ra, giờ vì lý cha có khắc mà. Chỉ mang là hai lô lưu cho có chiều. Nhưng mà tiền hút thư cơn thì chúng ta mà là ê cũng thỏa lo thằng mà là khởi cha ấy bởi dụ tao. Văn ra,
大姐啊。起码你老古都撒开给了个阿爹，古爷们啦，老阿爹古爷七八比老六都到个了，起码。你起码呢，他跟他打了酒，你家也没得吃不了了。chị măng đến thà ra chi nó thà ra cho của nó chị măng ban đà ra chi đâu con nè ha khe là nè ban đà cho thà ban đà cho kẻ tu sửa đâu của xưa kẻ tu sửa ra chi nó cú chín chăng nè chị măng khe là cho của nè ban đà ra chi đâu con nè khe là cho của nè chị măng các con là của khe cả nè cú đưa tiền chị bỏ ra chi nè cho cú vừa mua lại nhị ban đà nó nấy ở bao xưa mà giờ thì hai chỗ nó chị măng đủ xưa là cũng muốn thế nè nhị ở tôi cho nhị mà làm xưa mà